je nok khang malik ni bung nong bung tamo an kai Romani Debarma babun bung kai Chandra Singh Debarma bo gram klai bo ward ning ko kai Sram Khore ek nong ward center kai kai ko Porbahan center o jaga mana bo ba hai kai nong ni nok na bukur paja sabarok sisini saida man bodol sing ko sing thulai tongmani nok ne barang no kun mota kai baklai khari roka baklai kharman pore ango baklai yoka nga borok prai sar hoite pajon nang ne bro aba kai an nok bukur phaika nga kai boro abun pore phai bong borok phaika angko tibra mochen bo angko borok phaika sipen borok tongarwa boro phai an sapayo aro phai boro angko phaika naro ai nok kharga kai nong nok kunu khaigla kamu abo khairo kai kok borok khalangjak tar mane borong khayo abo je boro abo kisi bekti sai tongnai borong khayo ta abo nge bor bahikala abo hege semaka an nok kharga kai nung nok re heng kamu bahikal semaka boro sab hinai phainai saida aro hinai nge portion tomaso tongo nga kai omi erpore angko molen borok ka thampaijak an nok horon phaika tai je gotna nangma log sopaijak gotna furkai nor kunu khunali mane sine reglia saimia gotna nang nang khai to ang sinereng malai reng tong aro khoroksa borok lama bo kheda warno malai romai dareng makhang naireng jat borok tong nugjak tong ta hone emne busuk time baji khana afro honi 10:30 sampai na ani tai tam busuk khoti ani kon nailang ni nok nukhna ani nok iko purai nok sardi gin jotono siaske dikela ngaga tai letin nok paikya sida angni ji bai thanga ji wi khaimani kol phondo abo phondo jotom sirai ke jotom kol jotom phujeng klanga tak tui tai man yang ngang nok sa sikri mai kol sa sikri yo ang tak kelang ko na ba aji ni ba